Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulullah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, la hawla wa la quwata illa billah, ma ba'd. Sambil menikmati hidangan ini kawula ditugasi kali pengurus cabang engken maosaken maknanipun napa ingkang kula jenengan waos baik niku ketika gladi ranting maupun gladi cabang. Bincang-bincang umpami kegiatan cabang saged jenengan ngasta kitabipun ingkang kula waos menika mulai mlebet tidak mangke niki urut boten kula benjat-benjat sesuai kali susunan kitab ingkang kula beto. Niki kula beto sarahipun naminipun kitab Fathus Sonatil Alam, kitab ingkang nyarai dumateng kitab Syaraful Anam. Terus kula namung maos maten mawon. Cuma keteranganipun mangke kula pendet saking sarahipun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah Ar-Rahmani ingkang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat kanggo wong mukmin lan wong kafir. Ar-Rahimi tur kang maha welas asih ing dalem akhirat bloko kanggo wong mukmin tok. Terus bismillah niku maknanipun Ar-Rahman Ar-Rahim niku benten. Meskipun diambil dari suku kata yang sama, roh, hak, mim, rohimah maknanya welas, tapi ketika dibentuk isim fa'il kan menjadi Ar-Rahman dan Ar-Rahim itu maknanya menjadi berbeda. Kalau Ar-Rahman itu maknanya adalah Allah itu memiliki sifat belas kasih kepada orang Islam maupun orang non-Muslim, baik di dunia maupun di akhirat. Jadi Ar-Rahman itu lebih luas daripada Ar-Rahim. Ya, Ar-Rahman lebih luas daripada Ar-Rahim. Lho kok saged yang non-Muslim nggih angsal rahmat saking Allah nalika teng donya, nyatane sing non-Muslim Kristen yo akeh sing luwih sugih timbangane kula lan panjenengan. Jadi niku minangka rahmate Gusti Allah dumateng tiyang non-Muslim. Tapi rahmate Gusti Allah dumateng tiyang non-Muslim menika senes saestu-estune rahmat saged mawon niku namine istidraj. Istidraj iku penglulu. Nang donya dilulu dikek donya sing akeh iki iso mlebu Islam apa bukan. Nah, ketika diistidraj semacam itu dan kemudian nanti dia bertambah kufur, bertambah musyrik kepada Allah, maka itulah nanti yang akan memberatkan ketika di hadapan Allah di akhirat kelak. Nah, sementara Ar-Rahim ini khusus belas kasih Allah untuk orang Islam kelak ketika di akhirat. Kenapa? Karena selain orang Islam di akhirat tidak mendapatkan belas kasih dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki Syaraful Anam niki dikawiti kalian mufrad ibtidah. Nah niki hebate niki intine niki uluk salam kados jenengan nek badhe mlebet teng griya niku ngucapake assalamualaikum. Niki tapi uluk salame dumateng Kanjeng Nabi mangke teng selanjutnya dumateng para khulafaur rasyidin, sahabat dan keluarga Kanjeng Nabi Muhammad. Dan niki salami dumateng Kanjeng Nabi niki Mbah Yai Musonef menyebutkan sifat-sifatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Yang pertama, assalamu alayka zaidal anbiya. Salam kepadamu wahai Nabi yang menjadi perhiasan para nabi. Nanti di belakang itu ada penjelasan yang sangat luas kenapa Kanjeng Nabi itu dikatakan Zainal Anbiya. Saderenge mukut puligal niku kala wenane sampun kula waos teng keting niku bahwa Nabi Muhammad itu diciptakan dari tanah yang berasal dari kuburan beliau. Di mana kemudian tanah itu oleh malaikat Jibril dicelupkan ke telaga yang namanya telaga Tasnim. Ya kemudian oleh malaikat Jibril dikeliling-kelilingkan ke surga Naim. Dan kemudian oleh malaikat Jibril lempung yang tadi berasal dari telaga Tasnim itu dihadapkan kepada Allah dan lempung itu berteringat. Jenengan lek madhep teng kiai gede utawa madhep teng presiden kok wis nemen niku sampai kemeringat lah. Kanjeng Nabi niku lempunge tok niku lho kemeringat nalikane madhep dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lho keringet sing netes niku kalih Gusti Allah sak tetesane keringet niku damel nyiptakaken mulai Nabi Adam sampai nabi-nabi lintune. Berarti Nabi sakliyane Kanjeng Nabi Muhammad niku mek tercipta dari keringete lempunge Kanjeng Nabi Muhammad. Mula kemuliaane Kanjeng Nabi Muhammad niku ngalah-ngalahi apa sedaya para nabi. Dan sehingga dikatakan perhiasan para nabi itu adalah Nabi Muhammad. Assalamualaikum atqal atqiya. Salam kepada kamu, kepada engkau wahai orang yang paling bertakwa di antara orang-orang yang bertakwa. Tidak ada yang paling bertakwa di dunia ini selain Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Semuanya di bawah beliau. Napa malih kula panjenengan. Nggih, napa malih kula panjenengan. Tebih sangat. Para nabi itu mawon di bawah jauh di bawah Kanjeng Nabi. Sampai dipun ceritakan Kanjeng Nabi niku nek salat saking katae sampai tungkae abuh. Kula jenengan aja to tungkae abuh. Salat wajib wae kadang buat-buat. Napa malih kula. Assalamualaikum asfal asfiya. Salam kepadamu wahai wahai Kanjeng Nabi yang paling bersih-bersihnya di antara orang-orang yang bersih. Asfal asfiya. Asfal niku atqal atqiya itu adalah isim tafdil. Jadi mengunggulkan di antara yang lain. Banyak di dunia ini yang hatinya bersih, tapi yang hati paling bersih itu adalah hatinya Kanjeng Nabi. Apa malih Kanjeng Nabi nalikane tasih uswa 7 tahun yang bener nglimbu teng sejarah ini ku didugani malaikat Jibril dodone dipun bedah sehingga kotoran-kotoran dalam hatinya itu dibersihkan semua. Mula Kanjeng Nabi itu enggak ada sifat maksum. Kanjeng Nabi Muhammad tidak pernah melakukan kesalahan sedikit pun, tidak pernah. Assalamualaikum azkal azkiya. Salam kepadamu wahai Nabi yang wahai Nabi yang paling bersih-bersihnya di antara orang-orang yang bersih. Ada yang memaknai asfal aswiya itu adalah orang yang hatinya paling ikhlas. Asfal aswiya itu ada yang memaknai orang yang hatinya paling ikhlas. Dipun critakake Kanjeng Nabi niku mboten wonten donya ingkang sampai nginep teng griyane. Saiki oleh esuk-esuk kudu wis gak enek. Nah kula panjenengan nek saged ditumpo. Nggih, mboten napa-napa. Sugih niku mboten aib nggih. Sugih niku mboten aib. Mboten usah nderek-nderek Kanjeng Nabi sing dunyane dintekno sedina niku mboten. Nek kula jenengan nggih mboten sanggup. Sugih niku mboten aib. Lho kok ngoten Sayyidina Abu Bakar niku sugih. Sayyidina Utsman niku sugih. Abu Thalib abahipun Sayyidina Ali niku nggih sugih. Nah, sing elek niku sugihe mboten ditanjakaken, mboten didamel kangge hal-hal yang menuju ridha Allah niku sing elek. Nah, sugih niku mboten elek. Assalamualaikum min rabbis sama. Salam kepada engkau wahai Kanjeng Nabi dari Tuhan yang memiliki langit. Assalamualaikum. Nah ini ada versi berbeda ya. Ada yang membaca Assalamualaikum daimam bilang gitu ya. Nah ini teng kitab niki ada yang membaca dama. Jadi bukan daiman. Nah, biasanya kan alaika daimam bilang gitu ya. Nah, teng kitab niki dama. Redaksinya pakai alaika dama bilang bidoi gitu. Ini merupakan fi'il madi. Salam kepada engkau wahai Kanjeng Nabi, salam yang langgeng tanpa ada batas akhir. Dama itu maknane langgeng bilang bidoi tanpa ada batas akhir. Assalamualaikum Ahmadu ya Habibi. Salam kepadamu wahai Ahmad ya Habibi. Kanjeng Nabi niku juga dinamai sebagai Ahmad. Bahkan di kitab-kitab sebelum kitab Al-Quran yang diturunkan kepada Kanjeng Nabi itu, Nabi Muhammad namanya bukan Muhammad, tetapi namanya Ahmad. Namun orang-orang yang Injil itu, orang-orang Nasrani dan orang-orang Yahudi itu menjelang kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad, apalagi setelah terdengar kelahiran Nabi Muhammad, mereka bergerilya
menyuruh para dukun-dukun bayi dengan alasan mau menjaga dari jin dan lain sebagainya. Mereka mencari anak-anak kecil yang ada tanda kenabian jenenge Ahmad. Mereka ketemu itu apa di pateni. Nah, soalnya informasi yang terdapat dalam kitab Injil, Zabur dan Taurat itu nabi yang terakhir itu namanya Ahmad. Nah, tapi akhirnya boten ketemu soalnya kalih ibuke disampaikan dumateng bae sinten bae Abdul Muthalib. Yai Abdul Muthalib itu akhirnya menamakan putra Sayyidah Aminah itu bukan dengan nama Ahmad melainkan dengan nama Muhammad, sehingga tidak pernah ketemu. Alaika toha ya tabibi ya alaika Ahmadu ya habibi. Ya habibi itu wahai kekasihku, katanya. Alaika toha ya tabibi, salam kepada engkau wahai Toha. Ini juga julukan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu dalam Al-Quran juga dinamai dengan nama Toha. Toha ya tabibi. Ya tabibi itu maknanya adalah orang yang menjadi obat. Ya, obat, baik itu obat kerinduan atau obat-obat yang lain. Sementara maknanya Toha itu berbeda-beda. Ada khilaf antar ulama. Toha itu ada yang memaknai sebagai petunjuk. Toha ada yang memaknai mutmini syafa'ah, orang yang memberikan harapan syafaat kepada umatnya. Itu makna Toha. Alaika Ahmadu ya mumajjad. Ahmad ya mumajjad, wahai orang yang dipuji. Alaika ya kahfa wa maqsad. Nah, ini juga ada perbedaan. Tadi yang memimpin pokok ibtidah saya dengar membacanya alaika ya kahfa wa maqsad. Alifnya atau fa-nya itu di tanwin. Nah, di sini diterangkan bi fathil fa'i bila tanwinin alaika ya kahfa wa maqsad bi fathil kafi bila tanwinin. Terus nek maca tanwin apa ya salah, ternyata di belakang dijelaskan wa yasihu fathul fa'i ma'at tanwin. Tetapi boleh juga fa-nya itu dibaca fathah dan di tanwin. Jadi boten gitu nggih sami. Wa maksud itulah tempat tujuan. Kelak kita itu kalau sudah di padang mahsyar tidak ada tujuan kita kecuali mencari nabi kita. Makanya semoga kita nanti di padang mahsyar itu digiring di bawah bendera Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaika ya hasanan tafarrad. Ini ada yang membaca ya husnan tafarrod. Nah, kalau ini sebenarnya harus dirubah. Ya, sebenarnya harus dirubah. Jadi yang benar itu bacanya hasanan tafarrod. Hasanan itu adalah isim fa'il mil wazan fa'alun, orang yang bagus wajahnya. Ya, orang yang bagus wajahnya. Kalau husnan itu isim itu masdar ghairu mim, sing nate mondok pasti tahu bedanya apa itu masdar, apa itu isim fa'il. Isim fa'il itu adalah merupakan mensifati orangnya. Jadi yang benar itu adalah hasanan tafarrod. Di belakang juga ada alaikaya hasanas sifati, kan ada orang yang bagus sifatnya. Nah ini Kanjeng Nabi ini alaikaya hasanan tafarrod. Salam kepada engkau wahai Kanjeng Nabi, orang yang paling ganteng tafarrod deweni. Sak donya mulai Nabi Adam sampai kiamat binjing sing paling ganteng niku Kanjeng Nabi. Tafarrod dan deweni Kanjeng Nabi niku. Mboten nang sing nyanyi. Lho terus Nabi sing paling ganteng itu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu dikatakan ganteng itu mek seperapate Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, mulai dikatakan Kanjeng Nabi niku gantengnya tafarroda deweni. Ya. Beliau itu memiliki wajah yang bagus, adab yang bagus, akhlak yang bagus. Tidak ada yang bisa mengalahkan wajah, akhlak, perilaku Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Muhammad itu yafuku alal ghair, mengalahkan semuanya, yafuku alal jami. Tidak ada yang bisa, satupun orang yang bisa mengalahkan Kanjeng Nabi. Lek cara gampangane wong keting lek ngomong,
Kanjeng Nabi niku sak serat teng ngandhape Gusti Allah pas. Gampangane ngoten pun. Jadi Kanjeng Nabi tak Kanjeng Nabi dhuwure niku pun Gusti Allah pun. Mboten wonten tiyang ingkang saged manggen teng derajat antarane Kanjeng Nabi kalih Gusti Allah. Makane lek wong keteng ngomong niku sak serat teng ngandhape Gusti Allah pas. Mbuh jarake pira mboten semerep. Pokoke mboten wonten tiyang ingkang derajate niku pangandhape Gusti Allah teng inggile Kanjeng Nabi Muhammad. Sinten mawon wonten. Maka dikatakan alaika ya hasanan tafadhal pun sampai mriki mawon. Nek diwaos sedaya mangke wektale boten cekap jenengan bener mangke nggih. Nggih. Nek teng Keting alhamdulillah setiap awal bulan terus niki kula enggak ada tugas tambahan teng cabang pindah kula boten bermaksud ngguri panjenengan. Kula namung nglaksanaken tugas saking Bapak Yatim. Kula wenane nalikane napa Keting disampaikan, kula ditugaskan untuk membacakan kitab Syaraful Anam. Mugi-mugi kanthi maos kitab menika sepindah kita lumeber barokah saking ingkang ngarang kitab menika nggih ingkang nyusun kitab menika. Mugi lumeber barokah lan syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menapa kula panjenengan sedaya seketi kathah sholawat menika akhire semerep artine nggih semerep artine lek semerep artine niku insyaallah luwih mantep. Kula jenengan maos alaika ya hasanan tafarrad niku pun rumangsa pun aku iki waduh jarake lek dibanding karo Kanjeng Nabi. Minimal iku rumangsa ngoten kraten ngertos maknane niku berarti kula lan panjenengan sedaya niku dari hal pengetahuan, dari hal rasa niku naik satu strip kan ngoten. Nggih, nek mboten ngertos kan wis pokoke nderek rodak kan ngoten. Tapi lek ngertos maknane insyaallah nggih saged menghayati. Napa kemawon ibadah menika nek saged niku nggih kalih dihayati. Tapi seumpami mboten ngertos maknane diwaos nggih insyaallah niku minangka napa? Minangka ibadah. Minangka ibadah. Nggih kalih seketik kula pesen nggih. Kalau pengenane niku rame-rame masalah habaib nggih. Rame-rame masalah nasab habaib. Nah niku sing Pak Alawi katanya nasabnya terputus dan lain sebagainya. Pesan kula namung setunggal. Nek jenengan senes ahli nasab nggih pun mboten usah nderek komentar. Pokoke tiyang mukmin, tiyang muslim kula jenengan mbuh iku habib, mbuh mboten habib kula jenengan kedah mencintai nggih. Kenapa? Karena orang Islam itu sesama orang Islam adalah bersaudara. Umpama habib niku palsu umpama lho nggih. Tapi lek kula jenengan niku mencintai terhadap orang muslim itu kula jenengan niku selamat. Selamat kasihan. Soalnya napa? Hati kula jenengan niku mencintai sesama muslim niku pun ibadah. Lho kok umpama sing dicintai niku habib tenan, benjing nang akhirat diabsen kali Kanjeng Nabi. Lho napa sampeyan iki mencintai keturunan saya? Kan ngoten ta. Nah, mencintai keturunan Kanjeng Nabi niku sami mawon cinta dumateng Kanjeng Nabi. Tapi sewalike nek jenengan ketinggal habib wah iki balai palsu iki menurut Kiai Haji Imaduddin palsu iki. Akhirnya jenengan ada rasa benci, yeah. Rasa benci terhadap orang yang disebut habib tersebut. Nah ini bahayanya gimana? Kelak di akhirat, umpama toh niku senes habib asli, utawa habib niku palsu, berarti kan kula jenengan bendu dumateng sesami umat Islam niku nggih diminta pertanggungjawaban. Luwih-luwih lek habib sing kadung jenengan benci delalah teng akhirat benjing diakoni kali Kanjeng Nabi. Di absen jenengan rene kon ana apa? Wonten apa Kanjeng Nabi? Kon kok pegel karo iki. Lho iki habib palsu jere sapa iki keturunanku bener iki. Wis bener apa? Ya apa? Kan ngoten akhire. Maka lebih amat kirangane Bu habib palsu lah napa wis pokoke piyambake niku tiyang muslim itu harus mencintai dumateng sesama umat Islam. Kok dilalah niku habib asli nggih mugi-mugi nggih syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi lumeber dumateng kita sedaya. Pun niki mawon ingkang saged kula aturaken wonten kirang langkungipun anggenipun kula matur utawi wonten pilintu-pilintune kula maos kitab kula nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.